Wel, croeso cynnas I bawb I Caersalem, croeso cynnas I bobl sydd yma yn y capel ac I chithasu adra hefyd. Wrth baratoi ar gyfer y notholiad bore yma, dwi wedi bod yn myfyrio ac yn gwerthfawrogi person gwerthfawr Iesu. A fo ydy ein arglwydd. Ei garedigrwydd a'i dosturi wrth iddo gyfarfod bobl ac yn dod â'i iachad a maddeuant y deyrnas. Ei ufuddod, trwy dim ond dweud be oedd ei dad yn deud wrth o wneud, a dim ond yn gwneud beth oedd ei dad wedi paratoi iddo wneud, hyd yn oed at marwolaeth ar y groes. Oedd y mor sensitif hefyd ac yn ymatebol i'r ysbryd glân. Ac ei ddewrder wrth barhau efo'i genhadaeth, hyd yn oed pan gafodd ei gamddeallt gan ei arweinwyr crefyddol o, ei gymuned, ei ffrindiau a hynod ei deulu. A mae Iesu, ein gwaredwr rhyfeddol a'n ffrind gwerthfawr, rwan wedi ogoneiddio ac yn eister ar ddeheulawyd ei dad. Rwan, ta gadewch I ni dreulio amser rwan yn rhoi popeth sydd gynnon ni mewn addoliad I ein arglwydd rhyfeddol. Oops, sorry. Ti yw Iesu, ma byw, ma byd, yn waredwr, roedd hwyl yn dy law. Ti dydd o hael, yn goleini gwaw, yn dod â gwaredigau, I dywyllwch y nos. Ildiad mor hyfryd, I'w lle dwi isio bod, ymglwm yn gyfreichiau, yn dragwyddol efo ti. Tydd gafal yn fy llaw, mae ddyn lle fyna ti. Yr un yr ildiad hyfryd, yn rhedeg ar fy ôl. Rwyf yn gryf, hyderus ac yn del, mae ddim dal yn ôl, a mewn I doleini, ti yw'r llais sy'n olwi, heb dal yn ôl nawr, dwi'n ildio popeth I. Ildiad mor hyfryd, I'w lle dwi isio bod, ymhlwm yn gyfreichiau, yn dragwyddol efo ti. Tydd gafal yn fy llaw, mae fi'n eich dim yna ti. Yr un yr ildiad hyfryd, yn rhedeg ar ôl.
edrych Iesu at y groes, a meddwl gymder dau los, bryd hyn rwylan di bris o'r byd, a'r holl ogonion synddo i gyd. Mae'n un ymddiried traflwyd byw, ond yn dy angau difennu, dy boen ei di a farfod glwyd, gaeth fod yn ymfrost i mi ddw. Dyma lle roedd ar brynhad, Rhys Ioan, disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn brynu rwdd giliedig. Oen a llawen i'r daros, tristwch a chariad ar y groes, ble bryd unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen ac o'r ymlaen. Fi a Prydferthwch o beilin sydd o dan y rhod, ac wrth fyfyrio ar dy waed, fe gwybod elw dan y rhaid. Santai fwyd, ba byw yn einio, Iesu. Iesu. Tiwn har gwyddo'r chafedig, Iesu. Dy enw sydd fel y diliau mil, dy ysbryd fel dŵr i'n henau di, dy air sydd yn llys yn glir i'n traed, Iesu fydd garad, fydd garad. Iesu. Iesu. Santai fwyd, fab byw yn einio,
enw sydd fel y diliau mil, dy ysbryd fel dŵr i'n mhenau di. Dy air sydd yn llys yn glir i'w traed, Iesu fydd garedd, fydd garedd, Iesu fydd garedd, fydd garedd. Iesu fydd garedd, fydd garedd, Iesu fydd garedd, fydd garedd, Iesu fydd garedd, fydd garedd. Gadewch i ni weddio. Ie. Diolch am dy bresenoldeb efo ni. A ddim jyst bore yma. Ond o ddydd i ddydd yn y bywydau. A jyst fel mae lockdown yma'n dechrau codi, Dad, a da ni'n dechrau meddwl am y rhyddid sydd gynnon ni i ddechrau cyfarfod bobl wneud mwy. Helpa ni gamu mewn i fod yn bobl sy'n cario dy deyrnas di. Ie. Dad Duw, helpa ni gario dy gyfiawnder a dy sancteiddrwydd yn ein bywyd a gweddi ac efo'n perthnasau ni. I ni fel dy bobl yn lleol ac ar draws y byd i gario dosturi i mewn i'r byd. Lle mae yna ryfela, lle mae bobl yn diodda, lle does da ddim dŵr, neu lle mae yna ormod o ddŵr. Dy iechyd di. Ie, gorffwys ar dy bobl, Iesu. Ysbryd glân, gorffwys ar dy bobl ac yn dy bobl i gario'r deyrnas. Ie, a Duw Dad, yr un sy'n caru y byd, troi'n calonna ni tuag ata ti. Gad i'n meddyliau ni fod y feddyliau di. Ein geiriau ni fod dy eiriau di. Ein gweithredoedd ni fod dy weithredoedd di. Helpa ni fod yn hael wrth i ni weddio ac wrth i ni fyw. Da ni eisiau bod yn tynnu'n agos i ti ac i fod yn effeithiol yn cario dy obaith.
Neu di wneud hynny ynddo ni. Amen. Bore da pawb, bore da I pawb sydd adra, a bore da pawb o fama. Bore bach yn lyb bore yma, ond neis gweld gwynebau chi gyd allan. Croeso I pawb, fi di Lowri, gofos da chi ddim yn abo fi. A gen I jyst chydig o gyhoeddiadau bore yma, so bear with me, gen ni chydig o fideos yn sto heddiw, so hynna'n exciting. Ond I jyst eisiau deud gynta, bod y casgliad ar y sgrin. So os da chi eisiau rhoi, croeso chi wneud y fanna. Diolch. Hefyd eisiau deud diolch mawr I chi gyd pwy nath roed I ni yn ystod cyfnod oedden ni'n fundraiser ar gyfer Tea Fund. Da ni wedi dod I ben wan, a da ni wedi hel just dros 3,000, sy'n lot o bres, da ni'n really diolchgar. So ni heb di gallu gwneud o heb da chi, a dwi'n gwybod bod y pres yna mynd I wneud lot o bethau da, so diolch yn fawr iawn I chi gyd. Mae gennym ni fideo diolch yn dod gen yr ieuenctid, a fydd Cadw'n siarad efo chi chydig bach fwy. Gennym ni hefyd ffilm helfad drysor Pasg Ioan, shout out Ioan, fy'n hyn y topio yna, fydd hynna'n dda. A gennym ni hefyd fideo bach, achos bod yna 24 awr o weddi, mae Llanw a Ffald y Brenin yn trefnu. Dwi wedi cael y slot 2:00 y bore, so lot o hwyl. A ia, wnawn ni just gwachad y ffilms. Diolch I gyd am ddod, a joiwch. Helo Carsalem, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Third week in a row, dwi yma. Ond tro yma I just dweud diolch huge I pawb. Nath gyfrannu at Sialens yr ieuenctid, Sialens 24, I godi arian at 24 miliwn o bobl yn Iemen sydd angen adnoddau brys ac pobl o gwmpas y byd. Ti ofyn mynd I gwaith nhw. Felly diolch gymaint I bobl sydd wedi bod mor hael efo arian nhw, neu efo amser nhw, ac yn gweddio amdano ni, ac yn gyrru negeseuon I annog ni, da ni'n gwerthfawrogi bob un o'n chi. A dwi jyst eisiau anrhydedd yr ieuenctid hefyd. Nath chi wneud gwaith anhygoel a jyst bod mor barod I wneud y sialens, a mae hynna wedi bod yn really cool I watchad. So, Sian, nath hi wneud 24 munud o exercise 2 waith y diwrnod am 7 diwrnod. Da iawn, Sian. Well done, mae hwnna'n big deal. Siôn Gwyn di rhedeg 24 milltir. Oedd o'n mynd I ddweud 24 milltir mewn 24 awr, ond nath o'n wneud 24 milltir mewn 12 awr, so fatha tap on your back, Siôn, mae hwnna'n really da. Debra, nath hi ganu 24 can mewn 7 diwrnod. Lyfus y mae'r sialens mae di tynnu credigrwydd pobl allan o'n nhw a pethau maen nhw'n mwynhau wneud. Leri di popi 24 peth mewn 7 diwrnod, sydd yn dipyn o sialens yn ei hun. Gwion o Mabon di wneud rhywbeth really cool, rhywbeth really creadigol. Nath Gwion o Mabon fyw tu allan am 24 awr, so wneud bob dim I hynna na sleeping bags, cysgu tu allan a bita tu allan, oedd yn edrych yn ffantastig. A ia, da iawn chi, dwi'n impressed, dwi'n methu wneud hynna, dwi'n meddwl. A Rhodri di rhedeg 24 milltir mewn 7 diwrnod, fath o joinio Siôn ar un pwynt, so da iawn. Mae Elin Wallace wedi seiclo 24 milltir mewn 7 diwrnod, mae hynna'n gret. Nes I seiclo hefyd, ac ia, I feel your pain, Elin. A Jan wedi gwisgo fyny bob dydd mewn gwisg ffansi gwahanol I godi ymwybyddiaeth a arian ar gyfer pethau gwahanol mae plant yn mynd trwy fo o gwmpas y byd. Enghraifft un diwrnod I wisgo gwisg ysgol a I godi ymwybyddiaeth yn blant o gwmpas y byd sydd ddim yn cael addysg a dydyn ni yn y wlad yma. Mae Lowri ddawnsio 24 awr mewn 7 diwrnod. Oedd hwnna'n impresif. Dwi'n siŵr bod rhai o'n chi wedi gweld fideos ar y sialens yma I gyd. A gobeithio bod chi wedi mwynhau. Felly diolch yn fawr iawn i'r ieuenctid I gyd am gymryd rhan. Dych chi gyd yn anhygoel. A mae really just I llenwi clona ni. A diolch I pawb am gyfrannu.
Jyst gweddiwch fan fydd yr arian yn cael ei ddefnyddio mewn ffordd da, fydd yn rhoi dignity i bobl o gwmpas y byd. Ie, pawb, jyst y fideo sydyn i sôn amdan yr master plan hefo'r helfa fwyaf yn y byd. So, dwi eisiau chi addurno'ch wyau. Dwi wedi gwneud 2 fama. Dwi'n ffindio bod just felt tip pens yn gweithio'n rili da, a mae'n cweit hawdd wneud. So unwaith ydych chi wedi llenwi bocs, dwi eisiau chi postio heina wedyn i Glanmorfa. So mae yna bwlch bach ar y coedan ar y chwith yn Glanmorfa. So os wnewch chi postio nhw yn fanna, please, rhwng rwan a dysadwn y 3, y dysadwn cyn Pasg. A wedyn ar y nos Sadwrn yna, bydd yr wyau yma yn mynd o gwmpas yn cael eu cuddiad rownd dre. Wedyn ar bore Pasg fyddwch chi'n gallu mynd am dro rownd y dre ac yn chwlota amdanyn nhw. Ac ella tynnu lluniau nhw a gyrru nhw i fewn a nhw'n ei rannu nhw. Ac gan i weld os fyddwch chi ffindio nhw gyd. Nawn ni gyfri nhw cyn rhoi nhw allan, so gewch chi neu count. Iawn, diolch yn fawr. Wel, mae hwn yn wahoddiad i chi ymuno gyda ni am ein 4 awr ar 20 o weddi. Mewn partneriaeth gyda Llanw a Ffald y Brenin yn dod at ei gilydd i wahodd pawb dros ledled Cymru i fod yn rhan o hwn. So fydd o'n dechrau ar diwrnod ola mis Mawrth ac wedyn yn mynd i fewn i'r 1af o Ebrill. Felly mae'r wahoddiad i bawb o bob cefndir, pawb sydd eisiau gweld Duw yn symud yn ein gwlad ni unwaith eto. Felly, be fydd trefn y 4 awr ar 20? Wel, dyn ni'n gofyn i bawb ymuno gyda ni am yr awr cyntaf, fel bod ni'n dechrau gyda'n gilydd, ac mae yna wahoddiad wedyn i ddod am yr awr olaf hefyd, fel bod ni'n gorffen gyda'n gilydd. Ond wedyn rhwng hwnna, be dyn ni'n gofyn yw i bobl seinio fyny i gymryd awr o weddi. A be fydd trefn yr awr yna o weddi yw bod ni'n gwario 20 munud yn gweddio dros ein cymunedau, 20 munud yn gweddio dros Gymru ac yr 20 munud ola yn edrych allan at wledydd eraill y byd. Ac wedyn, yn rhan o hwnna, fydd yna oriau yn ystod y 4 awr ar 20 fydd yn wahanol, jyst hefo addoliad a mawl hefyd. Felly, pam na newch chi seinio fyny, cael rhai o'ch cymuned chi i gymryd awr fel bod chi'n neud awr eich gilydd, neu os ydych chi eisiau ymuno hefo grŵp arall o Gymru, ond pan na newn ni ddod i ofyn i Dduw symud yn ein gwlad ni unwaith eto. Mae hwn yn gyfnod arwyddocaol iawn i ni, dwi'n teimlo yng Nghymru, ac felly fydden ni wrth ein boddau os fyddech chi eisiau ymuno. Felly, seiniwch chi fyny ar wefan Llanw a dyn ni'n edrych ymlaen at eich gweld chi. Gwych, diolch yn fawr iawn i Lowri ag i Robin a'r band, a dyn ni'n gyffroes iawn i glywed am y pethau sy'n digwydd dros yr wythnos nesaf gweitha yr amgylchiadau dyn ni'n ffeindio'n hun ynddo. A gai jyst eich annog chi i ymuno mewn a gwneud yr wyau. Cofiwch wagu o'r wyau gyntaf. Sydd ddim yn rhywbeth hawdd i wneud, fel nes i ffeindio allan wythnos yma. Dwi'n yn gwybod os yna rhyw dric dwi ddim wedi deall eto, ond be o'n i'n neud oedd, o'n i'n twch bach un pen, twch bach pen arall, a llythrenol chwythu fo allan. Ond, a wneud lot o mes. Ydych chi'n gallu wneud omlet a scrambled eggs allan o'r wyau, so ddim rhaid fe fynd lawr yr... Ond peidiwch wneud wyd i potio gyda fe fel wnaethon ni drio wneud a wneud lot o mes. A mae croeso cynnes hefyd i bobl ymuno yn y diwrnod gweddi yna. Just sôn hefyd bod y clwb coffi i chi sydd adre yn ymuno gyda ni adre. Mae'n hyfryd eich cael chi gyda ni bore yma. A mae yna glwb coffi dros Zoom ar ddiwedd yr Oedfa i chi gael sgwrs ac ymuno mewn gyda pobl eraill sy'n gwylio o adre hefyd. So, dyna ni. Gewn ni blegu pen mewn gweddi cyn bod ni'n troi at y neges bore yma.
O Dduw Dad, da ni'n diolch bod ti yn dduw sydd gwerth i addoli. O Dduw Dad, da ni ddim yn cymryd dim byd yn ganiataol. Ac un peth da ni ddim yn cymryd ganiataol ydy y rhyddid i dy addoli di ac i dy geisio di. Ac o Dduw Dad, ni'n diolch bore yma yn bod ni yn cael rhwyddineb i dy addoli di, pinau ydyn ni'n gwylio o adre, neu os ydyn ni yma yn y capel. Nid lle da ni'n addoli bore yma sy'n bwysig, ond pwy ydyn ni yn ei addoli. Felly, i ni'n diolch bod ni'n cael y fraint o ddod i addoli y Duw sydd wedi yn caru ni. Y Duw sydd wedi yn prynu ni, y Duw sydd wedi yn codi ni. O Dduw Dad, gad i hwnna'n cyffroi ni, a gad i hwnna ffocysu yn meddyliau ni ar ddechrau wythnos y Pasg fel hyn. O Dduw Dad, da ni yn gweddio hefyd am rhai o deulu yr eglwys sydd falle methu bod gyda ni a methu hyd yn oed gwylio o adre. Rhai sydd yn sâl ar hyn o bryd, rhai sydd yn wan. O Dduw Dad, gad i ni gyd gael cysur yn y geiriau bod ti yn dduw sy'n dod at y gwan. Wyt ti'n dduw sy'n dod at y toredig o galon. Wyt ti yn cerdded gyda ni drwy bob pennod mewn bywyd. Felly lle bynnag mae teulu Cersalem bore yma. I ni'n gofyn i dy gariad a dy bresenoldeb di i cynnal nhw, bod yn nerth iddyn nhw, a roi ffocws i'w ffydd nhw heddiw. I ni'n gofyn hyn yn enw arbennig Iesu Grist. Amen. Wel, ffrindiau, mae'n ddechrau wythnos y Pasg. Da ni wedi bod yn neud cyfres dros yr wythnosau diwetha o'r enw Rhwng Bethlehem a'r Groes. Llinell sy'n dod o un o ganeuon Celt. Falle bod chi'n gwybod. O'n i'n meddwl, dwi'n mynd i roi rendition i chi o fi'n canu'r gan yna. Falle, ddim bore yma. Ond, a be ni wedi bod yn neud tymor yma, ydi edrych ar ddamhegion Iesu. Achos mae lot o sylw yn cael ei roed i enedigaeth Iesu, a lot o sylw fel byddwn ni'n roed wythnos hyn i'r wythnos olaf yn wythnos y Pasg fel petai. Ond da ni weithiau yn gallu esgeuluso y cig yn y canol, sef bywyd a dysgeidiaeth Iesu. So dyna le mae'n ffocws ni wedi bod tymor yma. Ond a hithau yn ddechrau wythnos y Pasg wythnos yma, mae e'n gywir yn bod ni rhwng Bethlehem a'r Groes, bellach yn wir wedi cyrraedd y Groes. A dyna le mae'n ffocws ni mynd i fod heddiw. Yn arbennig, da ni'n mynd i adael i'r adnod gyfarwydd, Ioan 3:16, fod yn ffocws. Ydy mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Felly, blant, dwi'n sylwi bod yna rhai plant yma efo ni bore yma, a dwi'n gwybod fod yna rai adre hefyd, gan yn bod ni bore yma mynd i fod yn siarad am y Groes, yn arbennig mewn munud byddwn ni'n gweld sut mae'r Groes yn dangos cariad Iesu ato ni. Dwi eisiau chi yn syml iawn bore yma wneud llun o'r Groes, a wedyn dwi eisiau chi wneud rhyw fath o calon o gwmpas y Groes, a sgwennu a wneud lluniau o rhai peth o amgylch y Groes sy'n neud i chi feddwl gymaint mae Duw yn eich caru chi. Felly dim byd rhy gymleth bore yma, ond rhywbeth bydd yn ffocysu a helpu ni feddwl am sut mae Duw yn caru ni. Felly dyna yw'r gweithgaredd i'r plant bore yma. A wedyn gawn ni weld y lluniau sydd wedi cael eu creu ar y diwedd. Nawr, blwyddyn yn ôl, oedd lot o eglwysi yn dechrau darlledu a ffilmio Oedfa. A nes i weld un gweinidog ar Twitter yn deud, I just preached my greatest sermon, but I forgot to press record. A dwi ddim mynd i fod mor hi a hawlio mai fy mhregaeth gorau i, chi'n mynd i glywed bore yma. Ond dwi'n mynd i awgrymu mai dyma yw'r bregaeth bwysicaf o leia fyddai yn rhoi hyd yma eleni.
A hynna oherwydd yn syml iawn bod yn taith ni o Bethlehem i'r groes bellach wedi dod â ni at droed y groes. Mae yna hen ymadrodd sy'n dweud all roads lead to Rome. Ond i ni fel Cristnogion, all roads lead to the cross. Os mai yn Iesu, da ni'n gweld mwyaf clir pwy yw Duw, yna ar y groes, da ni'n gweld yn fwyaf clir beth yw natur a be ydy pwrpas Duw. Dyna lle mae'r ymadrodd the crux of the matter yn dod. Crux yw'r gair Lladin am croes. Ac felly pan mae pobl yn dweud o the crux of the matter, be maen nhw'n golygu, mae dyna yw y ffocws. Dyna ydy gwraidd yr holl beth. I ddeall popeth arall, mae rhaid i chi ddechrau deall y groes. Dyma yw canolbwynt y stori Gristnogol. Dyma ydy canolbwynt hanes a stori a perthynas Duw a'r byd, Duw a ni. Dyma yw'r pwynt le mae'r stori i gyd yn arwain ato fe, a dyma yw'r pwynt mae'r stori wedyn yn mynd allan ohono fe. Dyma yw'r foment mewn hanes le mae'r cyfan yn dod at ei gilydd. Fel mae'r hen emyn yn dweud, lle mae cyfiawnder pur a heddwch yn cusanu euog fyd. Nawr, os ych chi'n meddwl amdano fe, mae symbol y groes yn symbol chydig bach yn rhyfedd. Mae yna symbolau eraill da ni fel Cristnogion yn defnyddio. Mae yna rhai pobl yn rhoi pysgodyn ar gefn eu ceir. Pan dwi'n gweld rhai Cristnogion yn gyrru, dwi'n meddwl bydde fe'n dystiolaeth gwell os ydyn nhw'n tynnu'r pysgodyn off. Da ni wedyn yn meddwl am fel symbol y gylomen wen, neu fflamau tân fel symbol o'r ysbryd glân weithiau. Ond yr un symbol sydd wedi para, yr un symbol sydd yn cael ei gysylltu fwyaf gyda'r ffydd Gristnogol a gyda Cristnogion yw'r groes. Dyma yw y symbol da ni yn dyrchafu uwchben pob symbol arall. Fel mae'r hen emyn yn dweud, yng nghroes Crist y gorfoleddaf, croes uwch difrod amser yw. Ond fel o'n i'n dweud, os chi'n meddwl amdano, mae yn symbol rhyfedd. Mae e'n symbol rhyfedd iawn i ni deimlo rhyw fath o emotional attachment iddo fe, yn arbennig teimlad o gariad neu affection. Achos beth oedd ac yw y groes oedd dyfais capital punishment. Digon tebyg i'r gilotine, neu'r lethal injection, neu'r firing squad hyd yn oed. Dyfais oedd o capital punishment oedd yr ymerodraeth Rufeinig yn ei ddefnyddio. Ond eto, bod e'n ddyfais o capital punishment, mae yna eglwysi trwy y byd heddiw yn dangos e'n uchel uwchben i adeilad. Mae gyda chi Gristnogion yn gwisgo t-shirts gyda llun y groes arno fe. Mae gyda chi bobl gyda tattoos yn dangos y groes. Fel, dim go iawn. A wedyn, neu mae pobl yn gwisgo necklaces gyda'r groes arno fe. Ac os chi'n meddwl am y peth, mae hwnna bach yn rhyfedd, yn dydi? Hynny yw, dychmygwch os bydde Iesu Grist wedi cael ei ladd trwy'r gilotine, a bod gyda ni t-shirt efo llun o'r gilotine, neu bod gyda ni necklace gyda lethal injection ar y pen. Hynny yw, chi'n deall y pwynt fi'n neud? Mae yna symbol sy'n golygu rhywbeth cas, hyll, wedi cael ei droi a'i drawsnewid i fod yn symbol o gariad a rhyddid a gobaith. A dyna yw pam bod y groes mor anhygoel. Oherwydd dyna lle mae Iesu wedi cymryd rhywbeth, wedi cymryd system, wedi cymryd holl dywyllwch y byd, a'i droi yn symbol o ffydd, gobaith a cariad. Os mae yng ngardd Eden
wnaethon ni ddalaf iechyd pechod, yna ar y groes, da ni wedi ffeindio y vaccine. Nawr, dros y flwyddyn diwetha, da ni'n gwybod beth ydy o i ffeindio vaccine yn dydan. Falle bod chi wedi gweld un o'r government advisors, Jonathan Van Tam. Dwi'n siŵr dyla'r boi na fod yn bregethwr, achos mae gyda fe'r illustrations mwyaf anhygoel yn y press conferences yma, falle bod chi wedi gweld nhw, fel pan mae'n sôn am y vaccine, a oedd yn dweud, it's like standing, waiting in the rain for the train. The train hasn't arrived yet, but you can see the light at the end of the tunnel. A wedyn oedd gyda fe delwedd arall ynglyn â penalty shootout. Ag, tybod, your player is first up, he beats the keeper and scores the goal. You still haven't won the game, but you know the keeper can be beaten. The vaccine is a little bit like that. A mae'r illustrations gwych mae Jonathan Van Tam wedi dod fyny gyda i ddisgrifio y vaccine. Maen nhw'n illustrations gwych i sôn be mae'r groes amdano hefyd. Ydy, mae'r rhyfel dal yn cwmpas ni. Ydan, da ni dal yn byw mewn byd o boen, byd sydd wedi torri, ond mae'r groes wedi digwydd. Da ni wedi troi y gornel, mae'r fuddugoliaeth wedi i ennill. A mae hwnna'n atgoffa ni yn bod ni felly fel Cristnogion yn addoli Duw Croeshoeliedig. A mae hwnna'n rhywbeth rhyfedd i ddweud. Ni'n addoli Duw gafodd ei groeshoelio. Duw gafodd ei ladd. Mae pob crefydd arall fwy neu lai yn addoli rhyw fersiwn o Dduw pwerus, Duw buddugoliaethus. Ond da ni yn dewis addoli Duw gafodd ei fradychu, Duw gafodd ei arteithio, Duw gafodd ei groeshoelio. Yn hermau'r byd, da ni yn dewis addoli Duw sydd yn gochwr. Duw oedd yn loser. A mae hwnna'n od, yn dydi? Dyma yw sgandal y ffydd Gristnogol, bod ni yn dewis addoli Duw gafodd ei hoelio ar bren. Ond yn y weithred yna, da ni yn gweld cymeriad a pwrpas Duw. Dyma lle da ni'n gweld prydferthwch y groes. Dyma le da ni'n gweld sut mae Duw wedi troi y byd ben i weired. Achos nath Iesu, nath e ddim arw ar y groes mwyn i Dduw y tad newid i feddwl amdano ni, ond nath o farw ar y groes mwyn i ni weld i galon a'i gymeriad a newid y meddwl ni amdano fe. Nawr, be dwi'n golygu wrth hyn? Nawr, dwi'n yn gwybod os ydych chi wedi gweld rhai o'r lluniau yma ar y we yn ddiweddar. So, dyma'r llun cyntaf. Be ydych chi'n gweld yn y llun yma? Da chi ddim fod gweiddi allan, so gewch chi drio mwmian yna i trio gwrando. Nawr, y llun yma, mae yna rhai pobl yn gweld merch ifanc yn edrych allan dros y mynydd fel petai. Rwy'n yn gweld y ferch ifanc dwylo fyny yn edrych na ni. Ond mae yna rhai pobl yn gweld hen ddyn a'i ben ar y clustog. Pwy nath weld yr hen ddyn a'i ben ar y clustog? Na ni. Oes rhywun ddim cweit wedi gweld e'n dechrau gweld e nawr? So ymlaen at y nesaf. Rhai pobl yn gweld Wolverine, mae hwn yn un o'r plant. Pwy sy'n gweld Wolverine yn y llun? Ond wedyn, mae rhai pobl yn gweld dau Batman yn edrych ar ei gilydd. Ie? Yn ymlaen at y nesaf. Rhai pobl yn gweld hwyaden. Pwy sy'n gweld hwyaden? Ond eto mae rhai pobl yn gweld cwningen. Pwy sy'n gweld y cwningen? A wedyn, yn ola, mae rhai pobl yn gweld merch ifanc eto, yn edrych allan. Ond mae rhai pobl yn gweld
Sian Owen Tyn y Fawnog, hen wraig yn edrych lawr. Pwy sy'n gweld yr hen wraig? Na ni. Okay. Nawr, beth sy'n ddiddorol am y lluniau yma yw, felly bod chi'n gweld un peth, ond mae rhywun arall yn gweld rhywbeth gwahanol. Ond falle ar ôl sychu ar y llun am amser hir, bam, dych chi'n gweld be mae'r person arall yn gweld hefyd. Ac ar ôl gweld y rhywbeth arall, chi methu peidio i weld e. Oedd yna gyfnod cynt, le oeddech chi ddim yn ei weld e. Ond ar ôl i weld e, chi methu peidio gweld e. You can't unsee it after seeing it, math o beth. Dyw e ddim fel bod be oeddech chi'n gweld cynt yn anghywir, just bod yna dimensions a perspectives gwahanol oeddech chi falle heb i werthfawrogi a'i weld yn gynt. A bore yma, dwi eisiau gwahodd pob un ohono ni i edrych ar y groes fel yna. Dwi eisiau ni edrych ar y groes a gweld prydferthwch ac ehangder a gwahanol ongle y groes da ni falle ddim wedi gweld cynt. Nawr, dyma 3 ongl mae gwahanol Gristnogion yn gweld. Mae yna rhai pobl yn edrych ar y groes ac yn bersonol dyma yw'r ddealltwriaeth a'r persbectif o'r groes ar hyn o bryd yn fy mywyd i sydd yn fwy pwerus. Mae yna rhai pobl yn edrych ar y groes ac yn gweld mae yma mae'r byd a dynoliaeth sydd angen iachawr yn derbyn yr iachad. Y delwedd sy'n clymu orau gyda'r delwedd o'r vaccination fel mae'n digwydd. Falle mai dyna pam dwi'n offi y ddelwedd yma ar hyn o bryd. Ar y groes, mae'r meddyg da yn gweinyddu i feddyginiaeth, i fyd, i ddynoliaeth, i unigolion sydd angen iachad o boen marwolaeth pechod a'r cyfan. Delwedd arall sydd yn y Beibl, a mae lot o eglwysi'n pwysleisio, ydy delwedd y llys barn, lle mae y ddynoliaeth a'r byd yn euog o drosedd pechod. Ac ar y groes mae cyfiawnder yn cael ei dalu. Chybod pan mae rhywun yn mynd i'r llys a mae yna farn yn cael ei dalu a mae rhaid talu iawndal. Ac wrth farw ar y groes, mae Iesu sydd wedi talu iawn am hynny. Dyma ydy'r ddelwedd a'r dealltwriaeth o'r groes sydd wedi bod yn fwyaf poblogaidd ac fwyaf amlwg yn eglwysi y gorllewin dros y canrifoedd diwethaf oherwydd yn y gorllewin da ni'n licio y gyfraith a delweddau o fyd y gyfraith. Ond wedyn, yn eglwysi y dwyrain, y ddelwedd ynglyn â Iesu'r brenin, y Iesu buddugoliaethus, Christus Victor, i chi sydd eisiau darllen mwy amdano fe yn eich amser eich hun, sydd yn cael y sylw mwyaf. Sef, wrth farw ar y groes, mae Iesu wedi ennill buddugoliaeth dros holl bwerau y tywysogaethau a tywyllwch y byd yma. So, beth dwi'n trio wneud i chi sylweddoli bore yma, yw bod y groes yn llawer mwy, a llawer ehangach, a llawer fwy prydferth na gyda ni falle wedi sylweddoli yn wreiddiol. Mae pob un o'r delweddau yma, Iesu'r meddyg da, y llys barn, Iesu'r brenin, mae pob un ohonyn nhw yn helpu ni ddeall rhywbeth am be nath Iesu wneud ar y groes. Ond eto does dim un o'n nhw cweit yn esbonio'r cyfan. Mae yna ddirgelwch, mae yna brydferthwch, mae yna ehangder a rhywbeth mawr iawn wedi digwydd. Mae pob un o'r illustrations yma'n helpu ni ddo gam y nes i ddeall, ond does dim un o'n nhw cweit yn ei cyfiawnder gyda'r peth anhygoel yma na ddigwydd ar y groes. Oherwydd, dwi'n meddwl falle bod ni fel Cristnogion yn hanesyddol falle hyd yn oed ar hyn o bryd
bod ni wedi mynd yn rhy het up ar beth yn union nath Iesu gyflawni ar y groes, a bod ni wedi cochi golwg ar bwy nath farw ar y groes. Bod ni wedi mynd yn rhy bogged down ynglyn â'r theories yma, ynglyn â beth yn union nath ddigwydd ar y groes, nes bod ni wedi cochi golwg ar be mae'r groes yn dysgu ni'n bennaf ydy pwy nath farw ar y groes, sef Duw, a beth oedd natur a cymeriad y Duw yna. Duw sydd yn llawn cariad tuag at fyd a dynoliaeth sydd angen ei charu. Duw oedd yn feddyg i fyd sydd angen iachad. Duw oedd yn frenin i bobl sydd eisiau dilyn brenin gwell na brenhinoedd y byd yma. Os yw hagrwch y groes i weld yn pechod ni, yna mae harddwch y groes i weld yn maddeuant dwyfol Duw drosto ni. Ar y groes i ni'n gweld cariad Duw yn fwyaf clir. Ar y groes, wrth Iesu cael ei groeshoelio, achos pwy nath groeshoelio Iesu, wrth gwrs, oedd pwerau crefyddol a gwleidyddol y dydd. Oedden nhw ddim yn licio i ffordd e, oedden nhw'n meddwl bod ei ffordd e'n tanseilio i pwer a'i byd nhw, ac oedd e yn. Ac i ni'n gweld Iesu yn marw ar y groes ac yn torri cylch dieflig trais a phechod a gwneud maddeuant yn bosib. Ar y groes, i ni'n gweld fo well gan Iesu marw yn enw cariad na lladd yn enw rhyddid. Na weid hwn eto. Ar y groes, i ni'n gweld Iesu yn marw yn enw cariad yn hytrach na lladd yn enw rhyddid. Ioan 3:16 eto. Ydy mae Duw wedi caru'r byd cymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. O dydd Gwener y Groglith ddim yn bennaf ynglyn â chyd ddwyfol, bod Duw yn dduw cyfiawn sydd yn gweinyddu barn. Ond o dydd Gwener y Groglith yn bennaf ynglyn â cariad dwyfol. Achos nid geiriau Ioan 3:16 ydy casaodd Duw y byd cymaint nes iddo lofruddio ei unig fab. Nid dyna yw'r efengel. Dyna'n aml mae pobl yn clywed, ond nid casaodd Duw y byd cymaint nes iddo lofruddio ei unig fab yw'r efengel. Ond yr efengel yw carodd Duw y byd cymaint nes iddo roi ei unig fab. Dyma yw cariad. Dyma ydy cariad aberthol Duw i'n prynu ni yn ôl, i'n caru ni. Dyma lle mae Iesu yn torri cylch dieflig, trais a phechod. Dyma lle mae Iesu yn adfer a maddau byd toredig. Dim cocyn hitio Duw blin oedd Iesu marw ar y groes, ond Duw ei hun yn marw, hunan aberth, yn tywallt i gariad, i'n achub ni o bechod, ie? Ond hefyd i'n achub ni oddi wrth ni yn hunain. Nath Iesu ddim marw i'n achub ni oddi wrth Dduw. Nath Iesu farw i'n achub ni oddi wrth ni yn hunain, oddi wrth pechod, oddi wrth marwolaeth, oddi wrth pechod, oddi wrth pwerau y byd yma. Cos ar y groes, mae Iesu yn tanseilio holl bwerau a tywysogaethau y byd yma. Mae Iesu yn cymryd holl bechod y byd arno fe ei hun, ac wrth farw, mae e'n tynnu fe i gyd lawr gyda fe. Chybod, meddwl weithio, pan chi'n meddwl am gêm fel rygbi neu rhywbeth, a gyda chi rhyw chwaraewr mawr,
a mae'n gyda chi'r chwaraewyr y tîm arall i gyd yn ei daclo fe, a wedyn mae'r chwaraewr mawr yna'n syrthio lawr, ond wrth gwrs mae'n tynnu rhai sy'n taclo fe i lawr gyda fe, yn dydy. A rhywbeth fel yna sy'n digwydd ar y groes. Mae Iesu'n cymryd holl bechod y byd. A mae hwnna'n digwydd ar lefel cosmic, ond hefyd ar lefel personol. Mae'n cymryd yn holl feian pechod ni, arno fe ei hun. Ac wrth farw, mae'n tynnu nhw i lawr gyda fe. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli sut mae Iesu'n gwneud hynny. Dyw e ddim yn gwneud hynny drwy gael rhyw one-up ar bwerau'r byd. Dyw e ddim yn curo pwerau'r byd mewn termau traddodiadol, ond yn hytrach mae e'n gwneud hynny drwy farw. Dyw e ddim yn curo ei elynion, mae e'n marw dros ei elynion. A drwy wneud hynny, mae e'n cymryd i ffwrdd unrhyw bwer sydd gan y byd. Achos dyna'r unig beth mae'r byd yn gwybod, ynddo fe, ydy pwer a trais. Ac os bydde Iesu jyst wedi ateb nhw mewn ffordd, yn yr un ffordd â nhw, fysa fe ddim yn fuddugoliaeth, ond mae e'n tanseilio y pwer sydd gyda nhw. O arall eirio Obi-Wan Kenobi, am hwn i ti Paul sy'n gwylio adre, if you crucify me, I'll become more powerful than you can possibly imagine. Oedd yr Rhufeinwyr a pwerau crefyddol y dydd, oedd nhw'n meddwl bod nhw'n rhoi stop ar Iesu drwy groeshoelio fe. Ond actually, drwy farw dros ei elynion, oedd Iesu actually yn tanseilio at hynny nhw i lawr. Mae Paul yn defnyddio'r ddelwedd anhygoel yma yn Colosiaid. Wedi iddo ddiarfogi'r pwerau a'r awdurdodau, arweiniodd nhw mewn prosesiwn gyhoeddus, fel carcharorion rhyfel wedi concro ganddo ar y groes. Yng Rhys, dyn ni'n gweld fod hi'n well gan Dduw farw dros ei elynion na'i lladd. A drwy wneud hynny, mae e'n tynnu ffwrdd unrhyw rym ac unrhyw bwer mae'r byd yn meddwl sydd ganddo fe. Ar y groes, ni'n gweld Duw yng Nghrist yn cymryd holl bechod y byd. Mae e'n amsugno holl bwer y byd. Mae e'n amsugno holl bechod y byd ac yn tywallt allan maddeuant. Nes i rannu ar Facebook wrth hyn ynglyn â un illustration bod Iesu yn amsugno holl bechod y byd ac yn ei ailgylchu fe ac yn tywallt allan maddeuant. A nath na un person dweud bod hwnna'n illustration hollol ofnadwy. Ond y pwynt ydy, mae'r groes yn cymryd mewn un peth. Mae'n absorbio, cymryd mewn, delio efo'n pechod. Ond mae'n rhoi allan maddeuant. Ac felly, ar ei faddeuant, da ni nawr yn byw. Maddeuant sy'n gallu newid eich stori chi. Maddeuant sy'n gallu newid stori y byd yma. Maddeuant yw'r newyddion da mae'r byd yma angen i brofi. Achos ar y groes, da ni ddim yn gweld cyfiawnder dialgar, ond da ni'n gweld cyfiawnder adferol. A dwi am orffen drwy siarad chydig bach am hynna. Nawr, ar hyn o bryd, mae yna gyfres newydd o Line of Duty ar y teledu. Os unrhyw fans o Line of Duty yma. Mae Menna yn fan mawr o Line of Duty yn tŷ ni. So fi'n meddwl mai fi fydd ar rhoi dy bechgyn i'r gwely duty heno. Tra fod Menna'n mynd at Line of Duty. Ond be bynnag, un o fy hoff gyfresu teledu erioed yw'r drama detective Deineg o'r enw The Bridge. Oedd unrhyw fans o The Bridge yma? Dwi'n meddwl hwnna oedd, hwnna oedd pinnacle teledu yn fy marn i. Nawr, yn y ddrama detective bwerus yma, mae'r chofrydd yn un o'r cyfresu yn drist iawn yn herwgipio ac yna'n lladd mab Martin, un o'r prif gymeriadau, un o'r detectives. Ac yn ddigon naturiol, mae byd Martin yn cael ei droi ben i weired. Mae'n cau amdano fe
ac yn naturiol mae galar dwfn yn dod drosto fe. Erbyn diwedd y gyfres, maen nhw'n chwyddo i ddal y llofrydd a mae'n cael ei ddanfon i'r carchar am oes. Mae cyfiawnder y wlad wedi cael ei fodloni. Mae llysoedd y wlad wedi gweinyddu barn a mae'r dyn y llofrydd wedi ddanfon i'r carchar am oes. Ond, yn naturiol, does gan Martin y detectif dyw e dal ddim wedi ffeindio heddwch. Yn yr gyfres nesaf, mwyn trio ffeindio heddwch, mae Martin yn ymweld â'r carchar i siarad gyda'r llofrydd mwyn trio deall y rhesymau, trio deall beth oedd yn mynd mlaen. Ond ydy hwn chwaith ddim yn dod â fe i heddwch. Ac yn y gyfres nesaf, neu diwedd y gyfres yna, mae e'n smyglo gwenwyn mewn i'r carchar a mae e'n lladd y llofrydd. Ond wrth gwrs, mae hyd yn oed hwnna ddim yn dod â heddwch iddo fe. Ac yn y diwedd, mae'r cymeriad yn mynd i'r carchar am flynyddoedd mawr i hun. A mae e'n drist iawn gweld sut i ddechrau wrth gwrs bod profedigaeth yn arwain i alar, bod yr alar yn arwain i caledu, a bod y caledu yn y diwedd yn dinistrio ac yn troi mewn i ddial ac yn bita Martin o'r tu mewn. Ac wrth gwrs, mae'n anodd i ni sewch mewn barn dros bobl sy'n mynd trwy brofiadau felly, allwn ni ddim dychmygu beth yw e. Ond y pwynt dwi'n trio wneud ydy, mae'n illustration da ynglyn â sut mae cyfiawnder dialgar ddim yn torri syched rhywun a ddim yn dod â heddwch i rhywun. Nid y math yna o gyfiawnder da ni'n gweld ar y groes. Ond be da ni'n gweld ar y groes yn ytrach ydy cyfiawnder adferol. Nid cyfiawnder sydd yn chwilio i ddial, ond cyfiawnder sydd yn torri cylch trais, pechod a dioddefaint. A dwi am droi chi nawr i ddinas Lerpwl i roi stori o sut mae credu a sefyll yng nghysgod y groes yn gallu newid yn persbectif a'n bywydau ni. Nôl yn 2005, yn drist iawn falle bod chi'n clywed, cofio'r hanes ynglyn a gŵr ifanc o'r enw Anthony Walker yn cael ei ladd mewn ymysodiad hiliol yn ninas Lerpwl. Oedd e'n stori ddychrynllyd ar y pryd, hanes yn tynnu sylw at sgandal ymysodiadau hiliol yn y ddinas yna ac hefyd trwy yn gwlad. Ond beth oedd y sgandal mwyaf yng ngolwg rhai pobl, oedd nid yr llyfryddiaeth ei hun, nid ochr hiliol y llyfryddiaeth, ond yn hytrach ymateb mam Anthony, sef gwraig yr enw G. Walker. Achos nath hi siarad yn gyhoeddus ar ôl yr achos llys ynglyn â'r angen a sut oedd hi a'r teulu yn dewis maddau i'r rhai nath lofruddio i mab. A dyma oedd ei geiriau hi ar ôl yw rhai nath lofruddio i mab cael life sentence. Dyma hi'n dweud, "Well, what does bitterness do? It eats you up inside. It's like a cancer. We don't want to serve a life sentence with those people. Has my faith been tested? Lord, yes. My name's G, not Jesus. It's been hard, so hard, but I have to follow what the Lord teaches." Dyma chi wraig oedd wedi cyfarfod y Crist Croeshoeliedig. Dyma chi wraig oedd wedi mynd a'i holl boen, a'i holl bechod, a'i adael wrth droed y groes a codi fyny y maddeuant oedd Iesu yn rhoid yn ei chalon hi. A bore yma, ffrindiau, a ddechrau wythnos y Pasg, gadewch i ni hefyd addoli y Crist Croeshoeliedig. Gadewch i ni ddod a'n pechod. Gadewch i ni ddod a'n poen. Gadewch i ni droi ag edrych ar fyd toredig sydd wedi blino a dod â'r cyfan
at draed y groes. Wrth ddod at y groes, da ni ddim yn gweld Duw sydd yn flin gyda ni. Da ni'n gweld Duw sydd yn caru ni. Da ni ddim yn gweld Duw dialgar sydd angen cymryd allan arno ni. Ond da ni'n gweld Duw sydd wedi setlo'r mater ei hun ar y groes. Da ni'n gweld Duw sy'n troi ein galar yn ddawnsio. Duw sy'n rhoi mawl yn lle lludw. Duw sy'n troi cywilydd yn obaith. Duw sy'n troi beddau yn erddi. You can see where I'm going with this. Duw sy'n troi esgyrn yn fyddin, yn troi moroedd yn bryffyrdd. Yn y Duw croeshoeliedig, da ni'n gweld yr union fath o Dduw da ni angen. Da ni'n gweld yr union fath o Dduw mae'r byd angen. Ydy, mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Yng Ngardd Eden, wnaethon ni gyd dal haint pechod. Ar y groes, da ni wedi ffeindio'r vaccine, pobl. Ac ar ddechrau wythnos y Pasg, mae hyn yn newyddion da. Gen i blygu pen mewn gweddi, ac yn ystod y weddi wneith y band ddod fyny. O Dduw Dad, da ni yn diolch bod ni yn ffeindio yno ti iachad. Da ni'n diolch, mae yn y groes, da ni'n cyfarfod yn meddyg da, bod ni fel pechaduried a byd toredig yn ffeindio doctor, bod ni'n ffeindio meddyg sydd yn rhoi iachad i ni. O Dduw Dad, os oes rhywun yma bore yma ni'n gwylio adre yn teimlo pwysau pechod arnyn nhw. O Dduw Dad, wrth edrych ar y groes, i ni'n ffeindio a gweld fod ti wedi talu, wedi dod â cyfiawnder, fod ti wedi talu iawn am yn pechodau ni. O Dduw Dad, wrth i ni edrych ar y groes, da ni yn gallu gweld y brenin sydd wedi curo holl bwerau a tywysogaethau y byd yma. Nid drwy i curo nhw, ond drwy farw drostyn nhw. I ni'n diolch fod ti wedi tanseilio a torri cylch dieflig trais. O Dduw Dad, helpa ni gyd bore yma i ddod a'n pechod, a'n poen at y groes. A gad i ni gamu oddi o'r na yn derbyn dy faddeuant di. A cario maddeuant mewn i'r byd sydd angen profi maddeuant heddiw. O Dduw Dad, i ni'n diolch fod ti yn troi beddau yn erddi. Ti'n troi galar yn lawenydd a dawnsio. Amen. Chwiliais drwy'r byd, roedd ddim yn bodloni, canmoliaeth ddim, trysorau byd, a'r cwbl mor wan, a cyffyrddau sydd, a chaif yn glwyfau dymion, gobaith a chan, fy nghalon ar dan, drwy'r gariad i. O does ddim byd sy'n well na gwyt ti ar groes, ddim byd sy'n well na gwyt ti ar glwydd, ddim byd, dim byd sy'n well na gwyt ti. Sgen i ddim on, dangos fy ngwendid, a methiannau i gyd, a weli yn glir, ond ti'n dal i mi ffrid. Achos Duw y mynyddoedd, ydy Duw y
lyfrynnoedd. Does dim un man sy'n garedd a gras, hadw yn sam. O does dim byd sy'n well na gwyt ti, o does dim byd sy'n well na gwyt ti ar glwydd ddim byd. Dim byd sy'n well na gwyt ti. O does dim byd sy'n well na gwyt ti ar glwydd ddim byd. Sy'n well na gwyt ti ar glwydd ddim byd. Ddim byd sy'n well na gwyt ti. Ti'n troi nga'l ar yn ddawnsio, ti'n troi mawl yn lle lludw, ti'n troi gwilydd yn oblau, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi meddai yn ddawnsio, ti'n troi mawl yn lle lludw, ti'n troi gwilydd yn oblau, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi beddi yn erddi, ti'n troi esgyn yn fyddi, ti'n troi moroedd yn brithyn, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi beddau yn erddi, ti'n troi esgyn yn fyddi, ti'n troi moroedd yn brithyn, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Dim ond ti sy'n gallu gwneud. Dim ond ti sy'n gallu gwneud. O does dim byd sy'n well na gwyt ti ar glwydd dim byd. Sy'n well na gwyt ti ar glwydd dim byd. Dim byd sy'n well na gwyt ti. Ti'n troi beddi yn erddi, ti'n troi esgyn yn fyddi, ti'n troi moroedd yn brithyn, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Dim ond ti sy'n gallu